Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian halaman 30 yang paling bawah barisnya, ya kah? Nah, dan wajib pula, dan wajib pula kita i'tiqadkan, yakni kita yakinakan. I'tiqad di sini bimakna yakin, jazam, 100%. Jangan ada ragu-ragu sekalipun 25 persen, apalagi 50, 75, ya kah? Atau 100 ragu-ragunya. Jangan ada zan, jangan ada waham, jangan ada syak, jangan ada jahil. Nah, jadi kita wajib mengiktikadkan, meyakinakan bahwasanya Allah Ta'ala bersifat dengan segala sifat kesempurnaan. Sifat kesempurnaan, garisi sifat kesempurnaan. Nah, jadi Allah Ta'ala itu mempunyai sifat kesempurnaan. Kadada nang kurangnya tuh kadada. Kadada nang kurangnya tuh kadada. Nah, handak melihat sifat kesempurnaan Allah itu, itu andaknya di dalam sifat salbiyah nang lima semalam. Qidam, baqa, mukhalafah, qiyamuhu, dengan wahdaniyat. Ini nang kelilimanya ini adalah sifat kesempurnaan. Karena salbiyah itu fungsinya, hikmahnya, tujuannya adalah menapiakan sesuatu nang kada layak lawan Tuhan. Lalu ada sifat salbiyah. Sebenarnya Tuhan itu kada dimahasuciakan pun, Tuhan itu maha suci. Allah Ta'ala itu kada ditauhidkan pun, Allah itu memang esa. Cuma manusia aja ada nang kalipatan pintar. Tuhan tuh dua, ujar Majusi. Tuhan terang, Tuhan gelap. Ya kah? Itu ta. Tuhan tuh tiga. Ya kalo, ada Tuhan A, ada Tuhan B, ada Tuhan C. Manusia aja kalimpatan pintar. Ya kah? Sebenarnya Tuhan itu kada diisaakan gin, Tuhan tuh maha esa. Kada disuciakan pun Allah itu maha suci. Nah, oleh karena itu lalu timbul sifat salbiyah. Nah, ulun maambil contoh sama ini. Allah Ta'ala punya umpama sifat ma'ani. Sifat ma'ani kan tujuh nih. Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Kayaknya malam ini membahas ini nih. Ulun ambil umpama contoh satu, ilmu Allah. Allah Ta'ala alim. Alim itu kan, ilmu itu kan sifat. Nah, alimnya Allah itu adalah sifat sempurna. Di mana kesempurnaan alimnya Allah? Nah, coba kita rasuk nang ke sifat salbiyah. Alimnya Allah Ta'ala itu kadada awal. Kadada awal. Munnya urang itu alimnya ada awal, berarti asalnya kada tahu. Kan itu tah. Kada tahu asalnya. Oh, dintu kah, jar. Tuh kita tuh rajin tah. Oh, kaya itu kah. Hanyar tahu aku. Lawasnya hidup, hanyar mendangar pang jua. Orang cari duit aja hidup. Oh, nah kan itu tah. Berarti tahunya kita ada awal. Tuhan itu kidam. Tuhan itu kadim. Jadi ilmu Allah itu kadim. Nah, ilmu Allah kadim itu berarti ilmu Allah itu sempurna. Karena mun ilmu Allah ada awal, maka sifat ilmu itu tidak sempurna. Ilmu kita kada sempurna. Yang alim tuh Allah aja. Gitu, kita asalnya kada tahu. Saapa badadangar nih haja lalu tahu. Iya kah? Tu gin kada seberataan tahu. Ada nang paham, ada nang kada paham, ada nang setengah paham. Nah, itu tak. I'ti al-ilma kullaka. Barii ulih engkau akan ilmu seluruh jiwa raga engkau. Yu'tika ba'dahu. Niscaya memberi akan engkau akan sebahagian ilmu. Kalau bahasa kita lah, kita ni bujur-bujur mengaji, bujur-bujur fokus, bujur-bujur mendengari. Tu kada seberataan kita paham. Kada seberataan. Apalagi mengaji sambil lalu, apalagi sambil guring. Jangan sesambilan, ganapakan 10. Kan gitu tuh. Ya kalau mengaji itu kan nang bujur-bujur nih gin kaya apakah? Jadi ya kalau i'ti al-ilma kullaka. Jawab amar yu'tika ba'dahu. Gitu tak. Jadi kita nih ada awal, ilmu kita ada awal. Ilmu Allah tak ada. Allah sudah tahu dari sononyo. Nah, dinta. Kada ada istilah tuh Tuhan kada tahu. Oleh karena itu kita belajar di dalam kitab tauhid nang berbahasa Arab, ya kah? Ta'alluq ilmunya Allah itu adalah tanjizi qadim. Tanjizi qadim mirip lawan iradat. Iradat itu tanjizi qadim. Lain kudrat, kudrat tanjizi hadis. Gitu. Oleh karena itu, ulama maartii qada dengan qadar, qada itu dua, qada Allah ya. Qada Allah tuh fi ilmillah, di dalam ilmunya Allah, fi qadaillah, ai fi iradatillah. Karena ilmu dengan iradat itu sama ta'alluq. Nah, sama ta'alluq. Nah, jadi oleh karena itu, kadada bagi Allah Ta'ala tuh hanyar tahu. Dada. Dada nang hanyar handak tuh, dada. Jadi oleh karena itu, itulah kesempurnaan ilmunya Allah. Satu, imbah kidam apa? Baqa. Berarti ilmu Allah pun baqa. Ilmu Allah Ta'ala tuh baqa, kekal. Ampun maaf, ampun maaf. Kita hafal Jurumiyah, hafal Alfiyah, hafal Tasrifan, hafal Baikuniyah, hafal Sulamul Munawwarah, ilmu mantik itu lah. Hafal, cuma kada tebacai lagi. Nih, atau kerancakan ke pasar melihat anak acil. Nih, ini contoh aja ngini nih. Gitu. Belum melihat gin hilang sudah aja. Berarti ilmu kita indarasa, ilmu kita hilang. Ma hufiza farra, sesuatu yang dihafal lari. Wa ma kutiba qarra, sesuatu yang ditulis awet. Cuma sayangnya di kitab, kada di hati kita. Apa al ilmu fis sudur la fis sutur. Kita dapatnya tuha aja nah, pikun, tuha. Guring aja nah, guring aja nah. Guring aja nah. Hilang sudah hafalan. Ya kalo? Nah. Mangalilu latah, hilang arjalil umur, hilang sudah. Jadi hidup ni munnya alim, jangan sumbung. Nang alim tu Allah. Allah dari sononya tahu, sekarang tahu, dan kaina pun tetap tahu. Kita asalnya kada tahu, sekarang badadangar tahu, nang ini gin bisa kada ingat lagi. Ni bulik ke pengajian nih, nah, bulik ke rumah, ditakuni bini, "Guru Anur kisah napa tadi?" "Hau, nang apa kah jar?" Kan taguncang di tangah lorong. Belum lagi sampai ke rumah, "Kisah nang apa kah tadi jar?" Ujar nang laki, "Pian belajar lah." "Belajar eh. Cuma guring jar." Nah, yamnaul ilma ngarannya. Nah, jadi oleh karena itu, itulah kita. Berarti ilmu kita kada sempurna. Tuhan sempurna. Kidam, baqa. Imbah baqa apa? Mukhalafah lil hawadis. Oh, ilmu Allah Ta'ala itu kadada tandingannya, kadada nazir, kadada syibih. Dada, dada. Ilmu Allah tidak terbagi dua, lain ilmu kita. Ya kalo? Ilmu Allah tuh kadada nazir, kadada tandingannya. Oleh karena itu kan ketika Nabi Musa ketemu dengan Nabi Haidir, ya kah, naik kapal, ya kalo, naik kapal nang dimiliki oleh urang nang miskin nang besepuluh. Cuma nang belima ni gering urangnya, tuha jua, gering jua. Nang belima mencari duit, memakani nang belima, lawan saurang umpat makan. Gitu, nang kisah ashab surah Al-Kahfi tuh, kisah Nabi Musa tuh. Melihat kalo tuh anu burung, ya kalo, hinggap di papan nang dibungkasnya oleh Nabi Khidir. Minum inya ke laut tuh nah, minumnya minum, umpat minum. Jadi ujar Nabi Khidir, "Nah Musa, pian tahulah?" Pinta. Satu riwayat Nabi Khidir maartii kicauan burungnya tuh. Nah, artinya apa? Ilmu pian lawan ilmu ulun majma'al bahrain. Ya kalo, bahrus syariat wa bahrul hakikat. Ya kalo, kita kumpulakan bedua, ilmu kita tuh kaya nang diminum ulih nang si burung itu. Ilmu Tuhan ni kaya lautan nang ini nah, nang banyaknya kaya itu nah. Pinta. Jadi kita ni kada kawa, kada kawa. Nang alim tu Allah aja. Bahkan ilmu kita zaniyah berataan. Ya kalo, ibaratnya dokter itu sekadar mendiagnosa. Mendiagnosa tu perkiraan bahwa bini betianan, lalu di USG diteropong, ujar nang si dokter kandungan anaknya cowok. Sakali kaluar cewek. Ai, bisa salah, bisa salah. Rupanya waktu meneropong itu, rupanya jempol batis tu taka tangah. Itu munnya percaya hungang jua kita. Gitu. Artinya bisa jua salah mendiagnosa gitu nah. Gitu. Jadi ke ilmu tu ada khilafiyah jua. Bukan fikih aja khilafiyah, ilmu kesehatan pun ada khilafiyah. Dokter A, dokter B, menurut nang jam terbangnya, jam sekolahnya, menurut gitu. Sama itu teh. Ya, zaniyah perkiraan kita nih. Kita nih zaniyah. Oleh karena itu khilafiyah itu baqin ila yaumil qiyamah. Karena kadada qat'iyahnya. Jakanya 100% kadada khilafiyah. Baju ulun nih warnanya apa? Putih. Kadada khilafiyah. Munnya khilafiyah buta tak? Buta warna. Ya kalo? Ujar saikong tagatuk bini, batal. Syahwat kada syahwat. Itulah kita Syafi'i. Ujar Abu Hanifah, tagatuk bini kada batal. Papalingan Imam, syahwat kah kada syahwat kah? Kada batal. Itulah Abu Hanifah. Ujar Ahmad bin Hambal dengan Imam Malik, gurunya Imam Syafi'i, muridnya Imam Syafi'i, Imam Malik gurunya Imam Syafi'i, Ahmad muridnya Imam Syafi'i. Nang bedua ni sepakat. Tagatuk bini, munnya besahwat hanyar batal, dak besahwat dak batal. Yang mana yang bujur? Yang bujur itu sesuatu di sisi Allah. Jadi urang mujtahid itu kadada nang sombongnya, kadada nang rasa pintarnya, kadada nang rasa alimnya tuh. Karena nang alim itu Allah. Mereka mengistinbat Quran, mereka mengistinbat hadis, karena masalah fikih itu masalah khilafiyah, masalah furu'. Adapun perkara qat'iyah itu bukan masalah fikih. Berzina itu haram, itu laisa fikhan di dalam usul fikih. Gitu. Adapun niat berudu itu wajib, nah itu fikih. Karena ada khilafiyah. Nah, jadi oleh karena itu yang alim itu Allah. Munnya bujur Imam Syafi'i, bujur Imam Syafi'i, Imam Syafi'i dapat dua pahala. Satu pahala ijtihad, yang kedua pahala isabah, pahala bujur. Yang lain salah, dapat satu pahala, pahala ijtihad. Inya maambil Quran, maambil hadis, memaham Quran dan memaham hadis. Quran 30 juz di utaknya, hadis berapa ribu di utaknya. Inya bazlul jahdi, juhdi, mengurasakan kesungguhannya, memaham Quran, memaham hadis. Salah inya di ijtihad, tatap dapat pahala. Pahala apa? Pahala ijtihad. Dintet tah. Jadi sekadar tahu aja nang alim tu siapa? Allah. Nang alim tu Allah. Nang alim tu Allah aja. Karena ilmu Allah itu sempurna. Jadi oleh karena itu Allah itu mukhalafah lil hawadis, kada mumasalah tah, kada kawa ditandingi ilmu Allah, kada kawa syibih, kada kawa nazir tu kada kawa. Berapa sudah? Qidam, baqa, mukhalafah. Qiyamuhu, qiyamuhu ta'ala. Allah Ta'ala itu berdiri dengan sendirinya. Kada berhajat dengan tempat, kada berhajat kepada mukhassis. Makna qiyamuhu ada dua. Ya kah? Berarti ilmu Allah, alimnya Allah bukan dialimkan. Nah, sudah jelas? Lain alim kita, alim kita belajar. Innamal ilmu bita'allum. Ya kah? Ini nang ngarannya berkat guru, berkat guru, berkat sidin tuh ya ngini nih. Laulal murabbi ma araftu rabbi. Seandainya kadada guru, kada pinandu lawan Tuhan. Seandainya kadada Nabi Muhammad, kadada iman, kadada Islam. Ya kah? Nah, ini kita. Jadi kita ini ada mukhassis, ada mujid, ada nang maalimakan. Kalau Allah kadada nang maalimakan. Allah qiyamuhu binafsih. Allah alimnya dengan sendirinya, bukan alim dengan orang yang mengalimkan. Beda dengan kita, alim kita dengan belajar. Alim kita dengan membaca, alim kita dengan menulis, alim kita dengan berguru, alim kita dengan dialimkan oleh Allah, meliwati guru, meliwati belajar. Nah, dinta. Jadi berarti ilmu Allah sempurna. Hibat kalau hibat Allah, kadada nang maalimakan. Allah qiyamuhu ta'ala binafsih. Imbah qiyamuhu apa? Qidam, baqa, mukhalafah, qiyamuhu, wahdaniyat. Ilmu Allah tak berbilang. Ilmu Allah kada ta'addud. Lain ilmu kita, ada ilmu daruriyun, ada ilmu nazariyun. Ada ilmu nang kada berhajat lawan pikir, cuma berhajat lawan panca indera, nang lima nginto, penglihatan, pendengaran, pengerasa, penciuman, seluruh badan kita, pengeraba. Itu panca indera nang lima. Cukup dengan mata memandang, oh, baju sidin putih. Cukup merasani masin. Ya kah? Jadi kita mengetahui dengan daruri namanya. Dengan perantaraan panca indera nang lima. Yang kedua, ada namanya ilmu kita nazari. Ilmu nazari berhajat dengan ini nih, al insan hayawanun natik. Nang di dada nih, nang bepikir utak gitu nah. Nah, ini nazari, nazar itu bepikir. Inya kada cukup dengan memandang. Inya kada cukup dengan melihat. Ya kah? Nah, nang kita duduk-duduk nih, ini ilmu nazari ini nih. Oleh karena itu, ta'alama itu adalah fi'lun qalbiyun, gawian hati. Cucuk mangaji itu ganal banget gajinya. Mudahan mangaji sampai ke mati. Ganal banget, ganal banget gajinya, ganal. Ganal pada sembahyang sunat 1000 rakaat. Karena sembahyang sunat itu ibadah awak. Mangaji ini ibadah nang di dada ini, nah, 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 ini, nah, nah, nih. Hati ini presiden. Ya kalo, sedangkan badan kita rakyat. Gaji presiden pasti kada sama dengan gaji rakyat. Kira-kira samalah gaji Prabowo lawan gaji security. Ini kada merendahkan security, kada. Mudahan kita katuju nuntut ilmu itu nah. Kita nih beisi raja nih nah, yang di dada nih nah, hati kita nih nah. Bawa beamal pang hati nih nah. Munnya bawa beamal, di antara amal adalah belajar. Karena yang berpikir tuh hati kalo. Lain daraba yadribu darban. Itu fi'lun hissiyun. Buka kitab tasrifan, kitab sharaf. Lain ta'allama yata'allamu ta'alluman, itu fi'lun ma'nawiyun. Itu gawian hati, af'alul qulub. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Fa'lam itu af'alul qulub, berarti ilmu tu af'alul qulub. Hatimu nih, kita duduk di sini nih, ganal pahala pada nang 1000 rakaat sembahyang. Ganal pahala pada nang 1000 urang menziarahi urang garing. Ganal pahala pada napa-napa lagi ibadah zahir sambat te. Nih, kita paham kah, kada paham kah? Mudahan nang kaya ini duduk nah jadi wirid hidup kita sampai ke mati. Amin ya Allah. Taulang kah pengajiannya, suah didangar kah? Yang penting kita maimpakakan umur kita, menghabiskan umur kita, menggunakan umur kita di dalam taat ibadah. Di antaranya menuntut ilmu. Nah, jadi sekali lagi, ilmu kita ta'addud, ilmu kita berbilang. Ada daruriyun, ada nazariyun, ada berhajat dengan panca indera, ada berhajat dengan akal pikiran. Mun kada bepikir, kada paham. Ilmu Tuhan ndak. Ilmu Tuhan ndak. Ilmu Tuhan tak ada daruriyun, tak ada nazariyun. Allah itu wahdaniyat fi sifat. Itulah kesifat kesempurnaan Allah. Ya kalo, anu, kadada duanya tuh kadada. Munnya mau dua, apalagi tiga, dah urang tuh kada sempurna. Karena ada tandingan. Munnya mau nang satu ja, number one, kadada tandingan, sempurna namanya. Nah, dinta. Mudahan paham, insya Allah. Jadi sekali lagi, kesempurnaan hanya milik Allah. Kesempurnaan milik Allah. Hatta ilmu kita. Hatta ilmu kita. Kita ada awal, kita ada akhir, ya kah? Ya kalo, ini alim, urang lain gin ada nang alim, bahkan ada lagi lebih alim. Di atas langit ada langit. Ya kalo, ikam Musa ai, ada hambaku nang alim pada ikam, Khidir namanya. Ya kalo, hen, kita mumatsalah, Tuhan mukhalafah. Kita, alim kita belajar, alim kita dialimakan, ilmu kita pecah dua, ada daruri, ada nazari. Jadi sekali lagi, sifat kesempurnaan hanya milik Allah. Kita hanya ditajalii aja. Tajalii aja. Supaya kita ingat, ketika kita berilmu, yang maha alim itu hanya Allah. Ketika kita hidup, yang maha hidup itu Allah. Ya kah? Ketika kita ada kudrat iradat, nang kudrat iradat nang hakiki sempurna hanya Allah. Sama itah. Nah, itulah digarisi sifat kesempurnaan. Yang tiada berhingga dan tiada berkasudahan. Ya kalo, kada kawa dihinggaakan dan kadada kasudahannya, kadada ujung. Oleh karena itu, wasil itu ada dua. Urang nang wasil makrifah lawan Allah, nah, paham ai kalo, ada dua. Intu. Jadi dikahandak wasil, wasil. Ada yang dikahandaki ngaran wasil itu apa? Wasil itu bagi urang yang suluk. Ya kalo? Itu aja. Adapun bagi urang nang arif, urang nang arif itu tidak ada lagi istilah wasil. Inya lamas di dalam lautan kesempurnaan Allah. Inya lamas. Anu, sama ini coba ulun maulahkan pahaman lah. Kita ini murid, kita ini salik, kita handak makrifah kepada Allah, kita handak menuju kepada rahmatnya Allah. Ya kah? Siapa murid? Makam ilmu. Nah, nang kita nang duduk-duduk nih, nah, nih, ini murid. Murid tuh kan orang nuntut ilmu kan murid. Kalau ulun murid pian, jar. Urang itu munnya mau didudukakan di ilmu, urang tuh murid namanya. Karena si ilmu itulah yang maulah iradat, maulah handak. Lalu kaina bulik pada sini nah, kapingin bangun malam. Mudahan ditulungi bangun malam, ditulungi baca Quran, ya kah? Ditulungi baamal saleh. Nah, baamal tuh suluk ngarannya, suluk ngarannya. Jadi makamul ilmi itu adalah makam murid. Makamul ibadah adalah makamus salik. Kita ni dua aja, murid dengan salik. Mudahan kita wasil. Ibaratnya itu kita ni nah mulai Martapura handak ke Batakan. Contoh, ini contoh aja ini nih. Anu, ada kah selain Batakan? Oh, terserah pian nah. Handak Pantai Asmara, Pantai Juduh, handak pantai, terserah pian di situ. Jadi kita handak, imbah handak lalu kita menjalani bakandaraan, babis, bamobil. Suluk ta? Suluk ta? Nah, sampai kita ke pantai, itu ngarannya wasil. Melihat kita lautan, masya Allah. Mudahan kita makrifah kepada Allah. Melihat kita lautan, kan? Lalu kita betajun. Imbah betajun, kada sing timbulan lagi. Ngarannya karam aja urang bahari, karam. Lautan tu tak ada bersisi. Tak ada bersisi. Kada kawa dihinggaakan. Kada kawa dihinggaakan, tidak ada sisinya. Itu lautan itu perumpamaan aja. Perumpamaan aja, kada kaya lautan pang kesempurnaan Allah itu. Paham ai kalo? Kalau lautan masih kawa dikapali, buktinya sampai ke Surabaya. Ya Allah. Nah, itu mudilnya tuh kaya itu. Nah, berarti pahamannya kata-kata wasil. Wasil itu bagi urang nang suluk. Adapun urang nang sudah wasil, garis miring, arif billah, lalu inya tajun di dalam lautan kesempurnaan Allah, maka inya kadada lagi istilah wasil. Itulah kesempurnaan Allah, tiada berhingga dan tiada berkesudahan. Mudahan paham, insya Allah. Munnya dihinggaakan, Tuhan kada maha besar. Allahu Akbar. Allah Jalla Jalaluh. Allah itu maha besar. Allah itu maha agung. Munnya Tuhan itu diperdapati kesempurnaannya. Kesempurnaannya tuh nah kawa diperdapati ulih akal kita nang lemah ngini. Berarti kesempurnaan Allah tak sempurna namanya. Kawa diperdapati. Nggih. Kita tuh munnya sedikit kawa dihitung, munnya banyak kada kawa lagi dihitung. Cukup, cukup, hasbi, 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 cukup, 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 cukup. Han, kada gagampangan, pemurahnya Tuhan tuh. Hasbi, hasbi, cukup, cukup, cukup. Gaji itu bighairi hisab, bukan bihisabin. Ampun maaf lah, munnya masih bagaji pakai hitung-hitungan, itu gajinya belum banyak. Satu belas 10, satu belas 70, satu belas 700, umpama contoh, itu masih bihisabin ngarannya. Ada gaji itu bighairi hisab. Wah, nah itu luar biasa. Mudahan kita sampai ke sini kena nah. Napakah pangkatnya, kada tahu jua pang ulun. Bulih aja kalau niat mudahan jadi wali. Amin. Kalau jadi nabi jangan. Habis dah. La nabiyya ba'di, tidak ada lagi nabi setelah aku. Kalau ada ngaku nabi kena, itu nabi palsu itu. Itu mutanabi ngarannya. Nabi palsu. Nah, di itu tuh buntung aita. Nah, jadi sekadar kita tahu, jadi kita tuh lah ngaran makrifah kepada Allah sebagaimana makrifah tuh kada kawa, karena yang tahu dengan dirinya Allah sidin jua. Sidin jua. Kita ini terkadang pintar pandir umung masalah makrifah. Nah, ujung kuku paraya sombong. Rasa pawalinya di kampung. Paham ai kalo pandir ulun? Betetangah malaman kisah makrifah. Ilmu kita ini aja nah, ilmu kita itu aja nah. Illa qalila aja. Sedikit aja, sedikit, sedikit. Sedikit ja, sedikit ja. Sedikit ja, sedikit ja. Nang alim itu Allah, nang alim sempurna tu Allah. Nah, maka Allah Ta'ala jua yang kuasa. Nah, tulisi kudrat, tulisi kudrat, tulisi kudrat. Allah jua yang kuasa, tulisi kudrat. Pada mengadaakan sesuatu, Tulisi ijad, aujada yujidu ijadan. Dan meniadaakan akan dia, dia sesuatu. Tulisi i'dam. I'dam, a'dama yu'dimu i'daman. Mimang, mimang gawian kudrat itu dua aja. Ka kita mumkinat nih, nang kita makhlukat nih, ya kah? Maadaakan lawan maniadaakan. Gitu ta. Ya kala, Tuhan itu Zul Jalali wal Ikram. Tuhan tuh bujur ai malapari, mahilangakan kanyang. Cuma Tuhan manganyangakan. Han. Tuhan tuh bujur ai mamatii. Cuma Tuhan mahidupakan. Jangan takutan, kita hidup kakal lagi kena di akhirat. Di dunia ini ada awal, ada akhir, akhirat ada awal, tak ada akhir. Berarti kehidupan yang sejati negeri akhirat kena. Itu ta. Allah tuh bujur ai menggaringakan. Supaya jangan putus asa nang garing nih. Tuhan kuasa, ingatakan. Supaya jangan putus asa nih. Ya kala. Nah, Tuhan bujur ai menggaringakan. Tuhan mampu menyihatakan. Ijad i'dam tuh gawian Tuhan. Ya kah? Maadaakan, maniadakan. Tuhan tuh bujur ai mamiskinakan. Cuma Tuhan, pian bisalah tadapat urang sugih itu datang di susah? Banyak. Banyak urang sugih datang di susah tuh. Nang asalnya nang jariji 10. Munnya ulun sambati pian tahu bangat, kada usah gin disambat. Bisi nang mall sidin. Asalnya banting tulang jua. Kan kada gagampangan. Asalnya gawian nang ini aja, cuma urang nah cangkal, cangkal, cangkal. Cuma takana jalur pang jua. Kita ni cangkal lah, cuma kada pas jalur. Balum lagi, balum. Yang penting jangan putus asa aja, Tuhan kudrat nah, Tuhan kudrat nah. Ini santri pundukan nah, mangaji nang berapa tahun dah, kada penghafalan, kada pemahaman. Jangan putus asa mangaji. Tuhan kudrat beuntung ai, maadaakan lawan maniadaakan. Tuhan mampulah maalimakan, Tuhan mampulah menyugihakan, Tuhan mampulah menyihatakan. Ketika kita susah, ketika kita sakit, ketika mengaji kada pendapatan, jangan putus asa. Tuhan kudrat. La taqnatu min rahmatillah. La taqnatu min rahmatillah. Jangan putus asa daripada rahmat Allah. Ijad itu bentuk rahmat Allah. Nikmat hayat nih nah, nikmat hidup nih nah. Asalnya kita kadada, sekarang ada kalo. Syukuri apa yang ada. Hidup adalah anugerah. Sakalipun kada batangan, kada babatis, lagu nang lagu bubuhannya mahibur hati nih. Hidup sudah anugerah. Kaina di akhirat batangan ai kena, di akhirat kena babatis ai. Bisa sako nang batangan babatis di dunia gara-gara mancuntan macam-macam kada batangan di akhirat. Ya kalo? Nah, disandang-sandang sabar ja hidup di dunia nih, saapa ada umpat lalu, abiri sabil ja. Ya kalo, nang kaya duduk antara dua sujud, rukun pindik ja. Rukun pindik ja. Ya kalo, sujud pertama tak ada kita. Duduk antara dua sujud lahir kita. Sujud kedua innalillah kita. Berdiri betul kiamat sudah. Kan? Qama yaumul qiyamah. Gitu. Umpat lalu ja, abiri sabil ja. Mudahan sehat panjang umur. Mudahan kawa menggunakan nang sadikit nih nah. Umur kita sedikit. Negeri akhirat panjang. Apa kita ni untung jadi umat Nabi Muhammad? Amalun qalil sawabun azim. Gawian sedikit cuma gajih ganal. Nang ini gin kulir. Buktinya kita kulir baca Quran nah. Buktinya kita kulir bangun malam nah. Ya kah? Buktinya kita kulir basadakah nah. Kita ni bukan kada tahu diganal pahala. Mudahan diberi taufik hidayah. Mudahan dikawakan taat ibadah. Amin ya Allah. Nah, gitu. Handak menyasal damia, dikubur jangan lagi menyasal. Nasi sudah jadi bubur. Nah, sama itu. An-nadam fid dunya taubat, wan nadam fil akhirat la faidata. Manyasal di dunia ini taubat ngarannya. Munnya manyasal di akhirat, napa paidahnya? Biar manangis banyu mata, darah, dada paidahnya. Ya kalo lah. Nah, lagi ditiwas urang, hapus jar malaikat. Itu di kitab tafsir ta. Nah, dintu tetelah. Ha, jadi dintu ta tang sihat. Paham jua kah di tang? Tang tu anu tanjizi hadis. Tanjizi hadis tu tang ngarannya. Kada lagi ta'alluq qabdah, ta'alluq bil fi'li ngarannya tang gitu, supaya paham di tang. Gitu. Tang alim, tang sugih, tang sihat. Ingatakan, Tuhan i'dam, mampu mahilangakan. Jangan sumbung munnya alim, jangan sumbung ketika sihat, jangan sumbung ketika beduit. Tuhan mampu, asalnya beduit, wahini ampih beduit. Kita mata saurang, kada usah menyambati urang, jangan. Ni mata saurang nah, ni talinga kita saurang nah. Ada beberapa urang, urang tu jaya asalnya, rumah harat, mobil berapa buah, sekarang beri maras. Itu kada seikung bedua. Kada usah angkat tangan, jangan jua. Ulun guru ai jar. Artinya kan Tuhan tu mampu. Yang bepangkat ampih bepangkat tu mampu. Nang sugih jadi miskin tu mampu. Asalnya alim kada alim mampu. Dapatnya stroke kana saraf, Fatihah gin kada ingat. Jangan sumbung ketika alim, jangan sumbung ketika sihat. Tuhan tu i'dam. Jadi ketika garing jangan putus asa. Ketika mengaji belum paham jangan putus asa. Ketika alim jangan sombong. Jadi dua aja amalan kodrat nih nah, jangan putus asa lawan jangan sombong. Tuhan itu ijad, Tuhan itu i'dam. Han, dimapa lagi hidup ngini nah. Ini nah ilmu nang makrifah kepada Allah nih nah, mudah-mudahan menjadikan akhlak di hati kita, akhlak mahmudah, berkat makrifah kepada Allah. Ngarannya takhalluq bi akhlakillah. Sama itu ngarannya. Gitu. Munnya urang belajar makrifah kepada Allah lah. Urang tu nah belajar makrifah kepada Allah, cuma sombong. Ya kah? Cuma riya ujub, cuma itu belum makrifah untung ai. Belum makrifah. Itu makrifah di muntung aja. Bukan makrifah di amal, belum. Makrifatul lisan aja. I'rabul lisan bukan i'rabul qalbi, belum. Makrifah itu di hati, bukan di muntung. Nah, ini belum makrifah. Urang tu pandir makrifah harat, cuma lawan kuitan durhaka. Itu belum makrifah, belum. Belum makrifah. Al-alim man ya'mal bi ilmih. Ilmu tu andaknya di hati, bukan di muntung. Nah, sama itu. Lain makrifah, urang tu belum makrifah, belum. Munnya makrifah, kada maunya durhaka lawan kuitan. Munnya makrifah, kada mau baampih sembahyang. Munnya inya makrifah, kada mau inya sombong. Lagi takutan lawan Allah. Innama yakhsyallaha min ibadihi al ulama. Nah, dintu ta. Jadi mudah-mudahan berkat makrifah nih nah, mudah-mudahan hati kita mudahan bersih. Berkat kanal lawan Allah. Nya iman dulu hanyar Islam. Nya iman dulu hanyar ihsan. Imannya iman dulu, iman tu pundasi 13 tahun di Mekah. Ya kah? Dudi sembahyang parak hijrah, dudi puasa 2 tahun setelah hijrah, dudi haji tu dudi, dudi zakat tu dudi. Ya kalo, dintu buntung ai ta. Nah, ini nang mangaji malam ini nah, mangaji ilmu iman. Mudahan melahirkan Islam, melahirkan ihsan, melahirkan amal saleh, melahirkan budi pekerti nang bagus. Hen, dintu ta. Nah, iman ta, iman ta. Nah, sudah. Nah, kemudian pulang sambungannya. Dan ia jua, dan ia jua yang berkehendak. Garisi iradat, ya, tulisi iradat, iradat. Tadi kudrat ya kalo, iradat pulang nah. Artinya yang menentukan atas mungkin. Kita ini mungkin. Sesuatu yang belum ada itu disebut namanya mungkin. Sesuatu yang sudah ada namanya hadis. Paham? Hadis namanya. Jadi ada mumkinat, ada hawadis. Ada mumkinat. Mumkinat itu sesuatu yang belum diadaakan. Itu namanya mumkin. Oleh karena itu iradat itu ta'alluqnya kepada tanjizi qadim. Kalau sudah ada tanjizi hadis namanya. Paham ya lah? Pastinya ta'alluqnya ke mumkinat. Ke mumkinat sesuatu nang belum terjadi. Belum terjadi lagi. Nah, kita nih dikehendaki turun terus saya. Nah, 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 nah. Sudah kawin belum kawin? Belum, jar pondokan. Itu tak. Belum. Mudahan kawin. Nah, berarti kawin bagi orang yang belum kawin itu perkara mungkin, perkara jais. Boleh kawin, boleh kada kawin. Paham? Nah, itu mungkin ngaran. Jadi mungkin itu sesuatu yang belum terjadi itu mungkin. Kalau sudah terjadi itu namanya hadis. Itulah disebut namanya qadar. Sudah dita'alluki kudrat, namanya tanjizi hadis. Munnya belum terjadi itu masih dita'alluki oleh iradat. Itu namanya nang qada Allah, qada fi qadaillah ai fi iradatillah tuh itu tak. Nya belum terjadi. Belum terjadi, masih ta'alluq tanjizi qadim. Sudah ada tulisannya dah, mahadang hari H. Hari H. Hari H tuh hari apa? Orang menyambat belum lagi hari H-nya aja. H tuh apa? Hari kawin. Gitu. H, hari itu ya H. H itu kan, H itu diambil daripada hari. Dinta. Belum 3 hari lagi hari H ya. Dinta. Artinya hari kawin ya kalau. Dinta. 3 hari lagi hari H ya. Hari salamatan, hari apa kata sarahai. Nah, dinta. Jadi oleh karena itu iradat itu menentukan atas si mungkin. Si mungkin. Si mungkin ini macam-macam ya tak? Nang mutakabilat yang berlawanan semalam tah. Allah menghendaki Zaid ada atau Zaid kadada. Terserah Tuhan. Ya Tuhan, aku menghendaki Zaid ada. Pabila zamannya, zaman topan, zaman Nabi Nuh, atau zaman setelah topan, setelah Nabi Nuh, serah Tuhan ai. Ya kah? Inya umpama di bumi jadi manusia, di buminya pulang di Indonesia, Indonesianya di Kalimantan Selatan, Kalimantan Selatan pulang di Martapura. Ya Allah, itu sudah ditakhsis Tuhan, sudah ditentukan Tuhan. Jangan umur, juduh, rezeki kita. Di dalam kitab Kifayatul Awam ini khatarat, khatarat tuh geritik-geritik hati kita itu sudah mukhassasatun di kitab tuh bi iradatillah, makhlukatun bi kudratillah. Buka kitab Kifayatul Awam. Itu sudah ditakhsis Tuhan. Wa ma tasyauna illa ayyasha Allah. Nyawa kada berkehendak kecuali kehendak itu sudah dikehendaki Allah. Kada kawa, kada kawa. Allah itu fa'alun lima yurid. Kada ada nang istilah nang tagawi itu, kada ada. Ai, tasalah, kada mau. Kada ada. Allah itu fa'alun lima yurid. Nah, di tetap untung ai. Pinta. Mudahan kita ridha dengan kehendak Allah. Amin ya Allah. Ikam mun kada ridha lawan kehendak Tuhan, Tuhan sarik, Bu, untung ai. Kaluar ikam daripada bumiku ni, kaluar. Kaluar ikam, cari Tuhan selain aku. Cari Tuhan, kemana mencari Tuhan seikungannya? Sayangi abah mama tuh, sayangi kuitan tuh seikungannya. Ini gara-gara sayang ka bini, durhaka ka kuitan. Mudahan kita beisi bini manolongi bakti ka kuitan. Paham, Buntung? Nah, di tata. Intata. Cuma insya Allah berkat nuntut ilmu, insya Allah bebinian itu, insya Allah bagus inya. Nang belakang tinda tu nah bagus-bagus. Gitu ta. Han. Jadi oleh karena itu Allah tu saikung ja. Bumi itu yang ini pang buminya. Diusir Tuhan pada bumi, ke mana bukah? Ke bawah jumbatan. Tatap bumi. Cari Tuhan selain Allah. Tuhan saikungannya. Ke mana Tuhan? Jadi urang nang kada rida lawan kahandak sidin tu nah, sarik sidin. Sarik sidin. Sarik. Sarik sidin, sarik sidin. Sarik sidin. Nah, dinta. Jadi kita wajib ridha tu wajib. Sama ini aja nah, ada lurung kita rida kepada Allah tu ada lurung. Napa yuk lurungnya? Perkara itu, sesuatu perkara yang datang dari kita ada dua bentuk. Satu bentuk maslahat, yang kedua bentuk hikmat. Maslahat itu andaknya di dalam sesuatu yang bagus. Itu namanya maslahat. Ya kalau Allah datangkan air, karena air ini maslahatnya azimah untuk kehidupan kita. Paham ya lah? Lalu Tuhan hilangakan air, kita kehilangan maslahat, kehilangan maslahat hidup. Cuma Allah datangkan hikmat supaya sembahyang istisqa, supaya istighosah, supaya ya Allah, ya Allah. Asalnya waktu ada banyu ya Allah, ya Allah aja. Mudahan paham pandir ulun. Pandang maslahat, pandang hikmat. Syukur kita, sabar kita, ridho kita. Kada maiktirad kita. Kita ni kada paham di hikmat tu, kada paham. Nang balaan hasanah tu, utak kita tu tapandang balaan, kada tapandang hasanahnya tu nah. Ada kok film Madun kah Midun kah bahari apa? Sangsara membawa, ada bahari nang tuha aja nang tahu nih. Dintata. Lain Datu Marigi lain, tu Siti Nurbaya gitu. Ada film nang sabutingnya lagi, film Madun. Midun, Midun, han, dihual nang tuha. Midun, Midun, film Midun, Madun nang besepidaan bola gitu. Midun. Judulnya Sangsara Membawa Nikmat. Nang kaya Nabi Yusuf jua. Nabi Yusuf itu sangsara membawa nikmat, ditampiling dangsanak, dibuang di sumur, jadi budak ke Mesir, handak diperkosa Julak Liha, masuk penjara. Kada nih bujuran gini nih. Berkat sabar, sabar, sabar. Ridho, ridho. Jadi raja Nabi Yusuf. No, jadi raja Nabi Yusuf. Jadi raja Nabi Yusuf. Mun kada ridha, double, double rugi. Satu, balanya tatap, dua, dosanya betuyuk. Paham? Kita kadada pilihan. Kita majbur, kita digagahi. Ya kah? Kita taatu iradatin wa taatu amrin. Taat perintah dengan taat kehendak lawan Allah. Cubaan kita kada ridho. Cubaan kita sangkal mangkal, cubaan. Mana kehilangan, mana dapat dosa. Coba kita ridho, diganti Tuhan bagus pada nang ada. Mudahan paham, insya Allah. Jadi ulun ulang nih, ulun ulang lah kita nih lah. Kayapa yuk caranya nang iradatullah khairun min iradatina nih, nih. Kehendak Tuhan tabagus pada kehendak kita. Kalau kehendak kita manis pang, kehendak Tuhan pahit. Di dalam pahit tu buntung ai ampihan batuk salismaan, ubat ngarannya. Cubaan kada minum ubat, saumur hidup batukan ja. Ya kalo, minum ubat munnya batukan. Gitu ta. Hen, sekalipun pahit cuma balaan hasanah, pahit-pahit cuma hilang penyakit. Daripada nang minum nang manis cuma beumuran penyakit. Sama itu ta. Jadi sama itulah. Anu, nang ilmunya nih nah, nang kayapa kita supaya nang rida lawan kahandak Tuhan nih nah. Itu tuh anu hikmat-hikmatnya. Di balik durian, apa ta? Kulit-kulit. Di balik kulit durian ada lain biji durian, buah durian. Pian jangan memandang kulit durian. Pian jangan memandang bala. Yang dipandang itu hikmahnya. Di balik dari kulit duriannya tuh nah, balaan hasanah. Hasanahnya itu nah. Kakanakan mengaji, melatup ban, melatup ban. Apa nih parak masukan sudah? Apa munnya lambat di sekolahan bisa dikancing urang pagar. Sekolahan bepagar, nang kada lambat ai. Sakalinya kimpis ban melatup. Manyipak sapida. Bangsat jar. Marasnya sapida dipadahakan bangsat. Inya kada sakulah. Jangannya sakulah, alim sapida. Nah, dinta. Jadi jangan mamadahakan dinding itu buta, karena dinding itu kada melihat. Jadi katuk rumah urang, mainjam. Nah, assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum. Dibukai, waalaikumsalam. Apa? Anu, ada kumpa sepeda lah. Ada. Sakalinya nang mambukai itu baju pink. Baju seragam. Nah, dinten. Rupanya melihat inya itu mangumpa, kena pacul nang itunya nah, nang apa ngarannya nang, ha, pentelnya tuh nah, kadada kakapitannya, kadada. Beri maras, handak tangan sebelah dintu kadada tanaganya, tanaganya kada kawat, harus dua dintu nah. Cuman di situ pulang pacul tarus. Rupanya melihat nang baju pink saragam ngini. Ujar inya memaraki, anu ka jar, ulun mangayai pian mangumpa. Ujar. Sesuit nih itu nah. Apa ada mau, ya Allah ya Rabbi, pundukan tuh nangnya urang wali lah. Urang nang zuhud mangumpa ban tuh bakijim tuh nah. Tuh nah, kada wani pang cangang. Cuma sakali sudah ada cangang. Sakadar pinandu aja. Gitu nah. Urangnya bungas banget. Nah, itu bepijim ada aja muhanya masih gitu nah. Tulak ke pengajian, mengaji kurihing, kurihing. Guru kisah neraka, inya kurihing, kurihing. Jakanya kisah surga cocok jua. Oh, sakalinya penyakit TBC, tekanan batin cinta. Lain tuberkulosis lain. Minta apa ada, bepadah ai lawan kuitan, badatang, tarima urang kawin, berarti kawin berkat. Siapa madahkan bungul tadi siapa? Nang madahkan bungul tadi siapa? Mudahan hidup ni sabar, syukur, ridho lawan Tuhan. Iradatullah khairun min iradatina. Af'alullah kulluha jamil. Pandang hikmah di dalam sesuatu yang pahit. Pandang maslahat di dalam sesuatu perintah. Mengapa Tuhan menyuruh besiwak? Mengapa Tuhan menyuruh bakumur-kumur? Mengapa Tuhan memasukkan air ke hidung? Ada tuh maslahatnya. Supaya gigi jangan belubang, supaya muntung jangan bebau, supaya pernapasan kita bagus. Ada tuh hikmahnya, ada tuh maslahatnya. Jadi jangan kulir menjunjung perintah Tuhan tuh, jangan kulir. Jangan kulir. Jangan wani melanggar ampun Tuhan tuh, jangan wani. Ada tuh hikmahnya di dalamnya tuh. Gitu. Ada tuh hikmahnya tuh. Jadi ada maslahat, ada hikmat. Nah, gitu. Nah, kemudian dan inggan situ. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh-salehah, mudahan kita mati husnul khatimah. Al-Fatihah.